Lord God, sell out pon iron dem. Iron. Yo, you want iron. Iron, iron. Sell out pon iron. This one go have to go sell out and turn richer. Reach mi again. Come out fi di iron dem, man. Richer, richer. I go fire. Deh upon di struggle, yeah, man. Everything good. Yuh know dat, mi deh yah, dawg. Yuh see mi? Struggle is real, so yeah, man. Cyaan deh yah, mi deh yah hungry. Every day, mi cyaan deh yah hungry. Dawg, next year nah fall, bredda. Next year nah come and mi nuh rich, dawg. Memba mi tell yuh dat. Mi haffi rich next year. Memba mi tell yuh dat. I fly out, dawg. Yuh see mi, yeah. Do it, dawg. Just memba mi, yuh see mi, dawg. 1 year later. Response to half a go see. Bumboclaat, nuh alka dat. Iron, nobody nuh want no raw iron. Yo, wah gwaan, dawg? Deh di family. Deh, dawg. Yuh know seh I nuh mind dem, dawg. A somebody come with. I nuh mind dem, dawg. I nuh mind dem. Yuh see mi? Seh yeah, yuh good. Yeah, dawg, a wah day? Go park up mi car round so dat right now. Rich, mi get rich, my friend. Just a go on with faith, dawg. Easy, the family. Yuh see, like, how di man look suave. But, oh, boy, yeah, man. Good, yuh see, when yuh get dat Benz, we fi touch road, yuh see mi? Yeah, man, we a go touch road, man. Yeah, we a go one party tomorrow, yuh see mi? Yeah, man, so we can go to party, dawg. How mi sound? Yeah, man, dat sound good, yo. Do yuh thing inna family. Safe, yuh hear dat? Ah, dawg. Alright. We fall down.